Kita nih bagara-garak itu nah inya kan lompat, tapi beraif barang itu di awak kita. Kita sujud di atas itu, misalnya surban saling panjangan. Surban saling panjangan, ujungnya baandak di pasujutan. Bagarak-garak orang tuh berdiri berangkat, ujungnya tadi kada umpatnya bagarak. Sama surbannya beraif kalau ke kepala kah. Sujud di situ di ujungnya ini tadi, babak kada boleh. Apalagi ujung surban nang apabila seorang berdiri umpat jua inya naik, seorang berturun umpat jua turun. Bihaisu yataharraku biharakatihi, nangaran artinya dibawa atau baraik, yaitu dengan sekira-kira bagaraklah ia si syai'un itu dengan garaknya si musolli ini. Fa in sajada alaihi, lamuninya sujud jarinya banyak benar maka ini ada yang jadi imam maka ini sembahyang kasihan. Ada yang sebelah bandak misalnya parutnya sebelah bandak bujur sudah, yang sebelahnya ini sebelah kiri nah jangan berdiri. Ada yang sebelah kanannya bercakap pintu, bujurnya sudah berdengkek pintu, jari batisnya bujur. Nang kiri ini masuk nah. Bedahulu masuk nang kiri ini jadi banyak bangun lo duduk aja. Jadi imam orangnya ini jadi imam. Walhasil kasihan benar lamunnya kada alim dan mengamalkan ilmunya, terutama dalam sembahyang ini, kasihan dirinya, lamun jadi imam kasihan makmumnya. Jadi sekali lagi pada karena jangan hendak tampil kecuali alim fikih dan alim tajwid. Itu aja sudah. Secara ringkas saja. Lil khabari sahih, karena hadis yang sahih, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Aku disuruh Tuhan sujud atas 7 daripada anggota. Al-jabhati, pertama dahi, wal yadaini, dan 2 tangan, artinya butun tapak tangan. Wal rukbataini, artinya lintuhun. Nah ini bertutup lintuhun ini. Wa atrafil qadamain, dan ujung 2 tapak batis, artinya ujung 2 batis itu maksudnya butun atrafil qadamain, butun atrafil qadamain, berbuang mudhaf dah. Butun atrafil qadamain artinya parut jari-jari 2 batis. Jadi orang sujud itu wajib anggota 7. Pertama dahi, 2 parut tapak tangan nang kanan, 3 parut tapak tangan nang kiri, 4. Nah kalau dahi kada boleh bahalat-halatan, kalau boleh. Kalau tapak tangan boleh, dia sarung tangan boleh. Nah kemudian 3 sudah. 4 kepala lintuhun, tapi ditutup nih kepala lintuhunnya seperti aurat. Nah 5 kepala lutut nang kiri. 6 parut jari kaki kanan, parutnya. 7 parut jari kaki kiri. Nah itu apabila kurang dari 7 pada stop sujudnya. Sedangkan sujud rukun sembahyang. Jadi janganlah kita tertipu asal sembahyang aja. Ada lagi yang tertipu banyak sembahyang. Asal banyak sembahyang, rancak sembahyang 100 rakaat. Mbah kada tahu lagi rasa inya ampun surga serongonan.
Tapi sembahyangnya kada batu mahnina, rukun qaulinya kada mendengar telinganya, sujudnya anggotanya kada tujuh, kupiahnya mendahi, surbannya mendahi. Gimana? Rukun qaulinya salah-salah bacaan, nang diajiakan bunda sembahyang 1000 rakaat, itu nang diajiakan. Limbah bangun guring pakai sahulang lawan masa kampungan. Kada tahu sekali nang ini ngarannya sum'ah, nang ini ngarannya ujub, nang ini ngarannya riya. Kada tahu masalah itu. Ini akibat daripada kada mau belajar. Wa syartuhu aidan tasaqulu ra'sihi bi an yatahamala ala mahalli sujudihi bi thiqali ra'sihi wa 'unuqihi. Syaratnya sujud pula sebagaimana syarat yang di atas tadi, tumakninah dan ma'andak sejuzu daripada 2 kafalalin tuhud dan 2 parut tepat tangan dan parut 2 kaki. Ditambah lagi syaratnya tadahulu ra'si, meningkin akan kepalanya, bi'an yatahamala dengan bahwa menekan ia ala mahalli sujudihi akan tempat sujudnya. Tempat sujud itu ditekan. Lawan apa menekan? Biziqali ra'sihi wa unuqihi, dengan barat kepala serta penghulunya. Nang ayam apa nangaran menekan? Bihaitsu law kana ala qutunin lan dakka wa dhahara atharuhu fi yadihi law uridat ta'ala dzalika, yaitu dengan sekira-kira jika ada ia sujud tadi di atas kapas, niscaya lenyap si kapas tadi dan nyata bakasnya kapas di tangannya. Jika ditakdirkan kapas itu ada di bawah sujudan tadi. Nah itu andai kata sujud di atas kapas, niscaya kapasnya itu lenyap dan ada batas kapas itu di tangan dan di dahi. Itu nangaran menekan. Jangan membaya bahandak, membaya aja dahi bahandak, tangannya membaya bahandak, jangan. Harus ditekan. Nah ini banyak juga orang yang membaya bahandak ini. Dahi membaya bahandak, tangan membaya bahandak. Andai kata ada kapas, jangankan berikit di tangan di dahi kapasnya itu lenyap aja kada, maka sujudnya kada sah. Sebab ini menekan adalah hukumnya syarat. Syarat bagi sahnya sujud. Ditekan kepala itu, dahi tadi ditekan, tangan pun ditekan. Tapi menekan itu sekadar umpama di bawah tangan dan di bawah dahi tadi ada kapas, nescaya lenyap. Nah ini sembahyang nih orang belajar. Baik sembahyang serongon atau jadi imam makin lagi ini. Wa syartuhu aydan tasaqulu ra'sihi. Ya kan? Sudah tadi. Wa syartuhu adamul hawiyyi li ghairihi.
iya lahu au yutliqa nadhiru ma marra. Syaratnya sujud pula sebagaimana yang di atas, yaitu ketiadaan baturun iya bukan selain daripada sujud. Artinya kita turun sujud itu jangan ada niat lain. Limbah macam apa niatnya? Dengan bahwa baturun iya lahu lis sujud. Au yutliqa atawa kada berniat napa-napa. Nang kada boleh. Nah, sujud itu diniatakan ada sesuatu yang digawi, yang diambil. Misalnya untuk mengambil duit galubur atau kacamata kah, itu jangan tuh ada campuran lain. Nadhiru ma marra, nah itu sesamaan apa yang terdahulu, yaitu di masalah rukuk. Kada boleh juga semalam rukuk lain daripada niat rukuk. Falau saqata min al-i'tidali ala wajhihi li mahalli sujud wajib al-'audu ila al-i'tidali liyahwiya minhu. Jikalau gugur ia daripada i'tidal atas mukanya ke tempat sujud, ini orang tergugur, wajib memulih i'tidal dulu, hanya turun untuk sujud. Au minal hawi alaihi, atau jatuh ia minal hawi daripada turun alaihi ala wajhihi atas mukanya. Lam yalzamul audu, tiadalah wajib akan dia oleh memulih. Lamun gugurnya itu daripada turun tadi, gugurnya itu daripada turun, muhanya nang tanda kalau sebab boleh berarti. Ini gugurnya rahatan i'tidal, kada rahatan nang berturun itu nak ada. Rahatan i'tidal rabah. Wajib memulih berdiri i'tidal. Kamu pas berturun juga, kalau terserungkam itu jadi aja sudah sujudnya. Bal yusabu zalika sujudan. Kalau nang terserungkam ini mulai turun terserungkam itu ngarannya dihitung sujudnya itu. Nah, zalika nang minal hawiyi alaihi itu sujudan ngarannya. Malam yaksid biwat ijabati hakimada alaiha, selama tiada ia mengkosot dengan mandak dahinya akan berpegang di atas dahi. Namun inya niatnya dahi diulahnya model pegangan, dahi dihulwakan turun, nah itu pada sujud niatnya itu luput. Wa illa lamun inya memang waktu turun tadi hendak gugur, dahi dihulwakannya gugur, niatnya supaya dahi menyandang lebih dulu. Nah itu pada dihitung sujud wajib memulih. Liwujudi sarifi ngarannya, karena ada nang mahalang atau nang memaling. Aw ala jambihi fangqalaba biniyati sujud. Aw bila niyatin aw biniyatihi wa niyatil istiqamah ajza'ahu. Atawa gugur atas lembungnya, lalu inya berbalik dengan niat sujud. Jadi orang ini rabahnya itu tehereng, rabahnya tehereng mintuna, lalunya berbalik, mbahnya berbalik, sujud berlalu, boleh gitu. Tapi dengan niat, inya berbalik itu sujud.
atau kada berniat, atau dua niatnya, niat sujud dan niat hendak berbangun sahaja. La biniat istiqomah apa-apa. Lamun niatnya berbangun saja, kada sujudnya wajib bahasa sujud. Liwujud sharifi jua. Fala yujzi'u wa bis. Bal yajlisu wa la yaqumu. Tapi duduk aja iya, jangan berdiri. Fa in qama amidan aliman batalat salatuhu. Lamun orang ngarabah tahereng ini lalu berbalik duduk aja lalu sujud minta. Apabila berdiri mesing aja dan tahu ulang batalat salatu batal sembahyangnya. Sebab itu mengerjakan pekerjaan yang banyak. Wa syartuhu irtifa'u asafirihi ay ajizatihi wa ma haulaha ala a'alihi. Ini banyak juga yang salah. Coba perhatikan. Syaratnya anu sujud lagi yaitu mengangkat akan anggota yang di bawah, maksudnya mengangkat akan pipi burit dan sekelilingnya ke atas. Nah ini nang banyak orang sujudnya kada diangkat nih. Cobalah babinian nang di rumah aku aja nih dulu. Sujud itu nak kayak apa hitam sujud. Apabila burit itu diangkat, nah itu malam sujud. Ini burit bahanda di atas tumit. Kada sah sujudnya. Sebab itu kada ada irtifa'ul asafir ala a'ali, kada ada. Maka ini syarat. Jadi harus burit itu naik ke atas. Jangan buritnya rendah sehingga tak hendak pipi burit di atas apa ngarannya tumit. Nyaman namun sujud nang kayak ini, apalagi sujud nang lawas nyaman banar. Bandap anu ni pipi burit bandap di atas apa? Di atas buku lali dari apa buku lali apa? Anu apa ngarannya tumit. Namun dianggap di atas tumit, buritnya dianggap di atas tumit waktu sujud itu kan ada angkat ngarannya burit. Bandap minta di atas dua tumit. Banyak nang kayaknya pepinian berlakian banyak juga. Itu kan ada sujudnya. Ada nang jadi imam harot dan kayak ini sebenarnya sujud macam apa? Orang pipi burit itu ditinggiakan kayak ini kayak ini jangan mintun. Jadinya bandok di sini. Nah, orang diangkat. Dikatakan babinian. Apalagi sembahyang 5 waktu aja hanya pada sah pulang. Sudah dipadahkan bilang rukun qauli, takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, salam. Belajar dulu harus salah membaca. Sudah dipadahkan. Kada mau juga belajar takabur banget. Banyak mana yang salah lagi bacaan. Baca ayat salah juga. Nang mestinya kada gunnah, kada berandam. Alam nasrah. Laqad sadrak wa wada'na anka wizrak. Di mana itu? Wa wada'na anka wizrak. Nun ba'alif lawan ain sambungannya kenapa jadi dipanjangkan sampai banamat wajib. Wa wada'na anka wizrak 5 pitu. Limbahnya sudah nang panjang, kenapa jadi handap? Alladzi anqadha dhuhrak.
aturannya alladzini itu nang panjang alladzi anqadha nang wada'na tadi jangan babatan ini bari supan mana sudah berdosa mana supan pulang wasayujannabuha tadi bacanya pasayujannabuha Qur'annya wow kenapa membaca jadi fa ayo maka mau dicagur dia kada mau turun nyaman hurufnya itu coba nang ini kol-kolah kakada kan ini gunnah kakada kah coba diperhatikan bojor-bojor nang ini sin apa ini nang yakhsha kah dibacanya yahsa nang bacaannya sa'alif aja 2 harakat dibacanya panjang di mapa suhufi Ibrahim wa Musa Allahumma macam apa ini maka ditagur lalu emosi aja bahtu jemaah akan luar aja jar Tuhan kada mandang luar juga nang menyuruh bagus nih ini siapa nang menyuruh bertajwid nih siapa Tuhan kalau dasar jawab dikasak juga ini mati cagarnya nih tahu kah mati munnya salah sembahyang nih apa mati cagarnya. Nah ini masalahnya pipi burit diangkat jangan baandak pipi burit di atas tumit jangan diangkat ditinggiakan pipi burit tuh ditinggiakan waktu sujud lil ittiba karena menurut falau tasawaya sama di mana ini bawah lawan atas sama ya no tadi rata sebab pipi burit kalau diangkatnya lalu rata lam yujzi'hu kada sah itu li'adamis mil sujudi karena kada dinamakan sujud illa ayyakuna bihi illatun la yumkinuhu ma'aha sujudu illa kadzalika kacawali ada di dirinya penyakit yang tiada mungkin akan dia serta penyakit itu oleh sujud melainkan rata itu tadi. Namun orang bapak penyakit kada kawa mangkat pipi burit kada kawa bapak penyakit hanya inggan inya rata aja nah inggan situlah inya sujud tapi hawas jangan hendak jadi imam sudah tahu aja sorongnya sujud kada sempurna kurang syaratnya sujud kenapa jadi imam lamun bubuhan juga bubuhan nang kada kawa angkat burit nah aja situ ini ya kanu bang selanggar nang kada kawa angkat burit ini imam-imaman papadaan inya ayo aja walau ajaza an wad'i jabhatihi illa ala wisadatin fa in hasalat tankisu lazimahu wad'u dzalika liyasjuda alaihi wa illa fala jika lamah seseorang dari menghantar dahinya ke tempat sujud kacawali melewat bantal. Nah ini orang sembahyang sujudnya maandak bantal di hadapan sebab kada kawa sujud itu langsung dahi ke persujudan kada kawa manggah misalnya lalu bebantal di mapa fa in hasalat tangkisu jika hasil mengangkat
pipi burit tadi daripada kepalanya itu tangkis ngarannya. Tangkis itu robul asabil alal aali, mengangkat burit ke atas. Lamun kawan yang kaya itu biar bebantal juga tapi buritnya ditinggiakan, wajib akan dia menandak yang demikian itu untuk sujud di atasnya bantal kali. Dari kalau bantal dia sujud alal bantal kali. Wa illa ya kan? Lamun kada hasil tangkis tadi fala maka kada wajib. Kada wajib napa? Kada wajib. Fala kada wajib yang demikian tadi nang wad'u dzalika tadi. Illa faidata fihi, karena tidak ada faedah fihi fi wad'il wisadah tadi. Jadi lamun orang kada kawala sujud di atas napa, di atas pasujudan kecuali diandakin apa bantal itu dilihat dulu. Munnya bebantal kawa kama angkat buritnya kawa nah iya aja andaki bantal. Amun kada kawa maangkat juga bang, napa perlunya bebantal? Mun wates rata-rata juga. Ini samunya lamun kada ada penyakit, lamun orang bawa penyakit, ayo aja sudah situ andaki aja bantal, biarkan kada baangkat anu buritnya. Penyakit bang sudah. Aja ikam kenangnya lamunnya sudah setengah tuha atau tuha merasa aja tak nang sembahyang kada kawa lagi sujud kecuali memakai bantal. Nang sembahyang kada kawa berdiri lagi berduduk merasa atau kena. Munya lagi nang sigar-sigar ini kada tahu lagi ayah pininya orang sigar bang. Sedanya garing hanya tahu kan. Sebab nusia ini kada sigar belawasan. Nabi madahakan sudah wasihataka qabla maradika ujar Nabi. Artinya sehat sebelum garing. Jadi mesti ada garing itu ada. Ada lagi jar Nabi di situ napa jar? Wasyababaka qabla haramik, artinya lagi anom sebelum tuha. Kan itu ada waktunya tuha garing. Nah itu kalau kau cara anom lagi bang ada kan masanya tak. Lagi nang gagah ini aja. Wa syartuhu, dan syaratnya sujud lagi adamus sujudi ala syai'in mahmulin lahu. Jangan sujud di atas sesuatu nang umpat bergerak. Apabila kita bergerak, inya bergerak juga. Au muttasilin bihi, atau sesuatu nang berait lawan kita. Walau kada bergerak, kita nih bergerak-gerak itu nah inya kada lompat, tapi berait barang itu di awak kita. Kita sujud di atas itu, misalnya surban saling panjangan. Surban saling panjangan, ujungnya berandak di pasujudan. Bergerak-gerak orang tuh berdiri berangkat, ujungnya tadi kada lompatnya bergerak. Sama surbannya berait kalau ke kepala kah? Sujud di situ di ujungnya ini tadi, babak kada boleh. Apalagi ujung surban nang apabila seorang berdiri umpat jua inya naik, seorang berturun umpat jua turun. Bihaisu yataharraku biharakatihi, nangaran artinya dibawa atau berait, yaitu dengan sekira-kira bergeraklah ia si syai'un itu dengan garaknya si musolli ini. Fa in sajada alaihi, lamun inya sujud
di atas sesuatu nang barait di awak inya tadi atau sesuatu nang pabilanya bergerak empat bergerak juga bab amidan aliman batalat salatu batal sembahyangnya wa illa lazimahu i'adatus sujud wa illam yakun amidan aliman. Lamun inya kada basing haja itu artinya wajib memuliki sujudnya. Amunnya basing haja batal sembahyangnya. Fa illam yataharrak biharakatihi, maka jika inya kada bergerak pang dengan garaknya awalam yakun min mahmuli atau kada termasuk bawaan wa in taharraka biharakati sekalipun inya bergerak menggiring awaknya tapi kada termasuk bawaan apa misalnya mislu ayyakuna sariran huwa alaihi mislu ayyakuna seperti bahwa adalah iya si masjud alaih nang disujutinya tah ayyakuna masjud alaihi nang disujutinya sariran misalnya di atas ranjang. Apabila kita bergerak ranjang itu bergerak juga, maka sembahyang di atas ranjang, sujud kita di situ juga. Apa itu boleh aja. Osean atau di atas sesuatu piadihin yang di tangan kangudin seperti kayu, jadas sujud alaihi harus saja sujud itu. Nah, ini lawan sembahyang di ranjangnya berbuyang-buyang boleh aja sujud di situ. Wa innama batalat salatuhu bimulaqati thawbihi lin najasah wa illam yataharrak biharakatihi. Tapi dijaga pulang. Batal sembahyang seseorang dengan sebab barait pakaiannya lawan najis walaupun kada bergerak senajis itu dengan awaknya bergerak. Nah, apabila tarain lawan yang najis hukumnya najis juga. Li'annahu mansubun ilaihi karena itu dinisbahkan kepada dirinya namanya. Ini kisahnya ada bisi pakaian itu takkan najis walaupun waktu kita bergerak-gerak punya kada empat bergerak juga kada najis itu tapi barait kalau lawan kita namanya. Nah itu pada sah juga. Walaysa al-mu'tabaru huna illa sujuda ala qararin. Dan tidaklah yang dipandang sah huna. Nah, di sini di huna itu sujud di masalah sujud. Illa sujuda ala qararin. Kecuali sujud di atas tetap. Wa bi'adami taharrukihi birahakatihi wa qararun. Dengan sebab ketiadaan bergerak sesuatu dengan gerak awaknya itu ngaruhnya tetap. Wa syurita aidan kama ulima min qawlihi basyarati ay alla yakuna bainal jabhati wa mahalli sujudi hailan. Sebagaimana diketahui dari perkataan basyarah kulit, yaitu syaratnya jangan ada antara dahi dan tempat sujud itu panghalang. Illa kecuali boleh bahalat li udhrin ada uzur, misalnya berkoreng di dahi berkoreng lalu berperban boleh ya sujud di atas perban. Falau asaba jami'a jabhati li jirahati masalan wa khafa min naz'i al-isabati mahdhura tayammum sajada 'alaiha. Jika membabat ia akan semua dahinya karena lupa umpama dan takut ia dari memajul babatan itu akan nang ditakuti boleh disampai boleh bertayamum niscaya sujudlah ia di atasnya di atas isobat badan. Artinya lamun ada koreng perbannya kada kau dicabut ayo sudah jangankan artinya sujud di atas perban bau dua jadinya pada keluar tayamumnya saja ada lil udhri karena inya itu
wala qada'a dan tidak ada mengodok atasnya. Li'annahu uzrun ghalibun daimun. Karena itu uzur yang kebanyakan terjadi, lagi itu lawas mandang baiknya. As-saminun yang kedelapan minal arkan daripada rukun sembahyang al-julusu baina sajdataini, duduk di antara dua sujud. Allah Subhanahu wa taala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah wa yurwa an Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma annahu ishtaka lahu ibnun fashtadda wajduhu alayhi. Riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma bahwa Sayyidina Abdullah bin Umar ishtaka lahu ibnun, sakit anak sidin laki-laki. Fashtadda wajduhu, maka bersangatanlah gelisahnya. Abdullah bin Umar gelisah karena anak sidin garing. Hatta qala ba'dul qawm laqad khashina ala hadha syekh an hadatha bihadzal ulam hadathu. Kami sangat khawatir atas Abdullah ini kalau terjadi yang tidak diinginkan di diri anak sidin ini. Sekali famatal ulam, mati anak sidin tadi. Fakharaja Ibnu Umar fi janazatihi, maka keluarlah Ibnu Umar ma'anjur janazah anak sidin. Wa ma rajulun ashaddu zuhuran abadan minhu, maka semua orang nang ma'anjur tadi nang paling gembira adalah nang ampun anak tadi, nang kematian. Faqila lahu bidzalik, maka dikata orang, faqala Ibnu Umar, innama kana huzni wa rahmatan lahu, falamma waqa'a amrullah radina bihi. Nang jadi aku semalam itu sedih, laginya garing, karena aku marah lawan anak ini. Tatkala memang sudah sampai umurnya juga habis, maka aku wajib ridho dengan Allah. Nah, jadi lagi anak garing, tina repot, limbahnya mati, ketawa. Itu Ibnu Umar kata, itu ngarannya orang yang ridho dengan qada Allah. Waktu begaringan, tina repot, limbahnya mati, nang garingan itu harus ketawa. Qala Masruq kana rajulun bil badiyah lahu qalbun wa himarun wa dikun. Fadiku yuqidhuhum lis-shalah wal himar yanquluna alaihi al-ma'a wa yahmilu lahum khiba'ahum wal qalbu yahrusuhum. Ujar Masruq, ada seorang laki-laki di desa mempunyai seekor anjing dan hemar dan ayam. Ayam itu untuk membangunkan sembahyang malam, hemar untuk memindah air dan membawa untuk mereka akan harta. Si hemar tadi. Adapun anjing menjaga akan mereka. Jadi bisi 3. Qala faja'at sa'labu fa'akhadhat dika fahazinu lahu. Datang musang lalu mengambil akan ayamnya. Orang kampung sakit hati karena ayam itu menggarap bangun malam, tapi musang mantamnya, jadi kan ada lagi nama menggarap. Adapun wa kana rajul sholihan, ada yang ampunnya ini soleh. Faqala, ujarnya, asa ayyakuna khairan, boleh jadi
matinya ayam ini menjadi kebaikan. Nah, ini ngarannya baik sangka kepada Allah. Nah, ini orang baik sangka kepada Allah. Apa hasilnya orang yang baik sangka? Bisi ayam menggarap, sekali ayam itu dihantamnya limusang mati. Tapi orangnya ini baik sangka kepada Allah. Artinya ini ayam ini menjadi dimakan musang, insyaallah baik-baik. Thumma ja'a dhi'bun wa khalaqa batnal himar. Datang serigala membelah akan parut hemarnya. Faqatalahu, mati pulang hemar. Fahazinu alaihi, maka orang banyak duka cita atasnya. Faqala rajul, ujar laki-laki yang soleh ini, asa yakuna khaira. Boleh jadi hemar ini pulang mati menjadi kebaikan juga. Nah, ini baik sangkalun Allah. Thumma usibal qalbu ba'da dzalika. Faqala asa yakuna khaira. Sekalinya anjingnya pulang yang menjaga dari mati pulang. Ujar si laki-laki ini, boleh jadi ini baik juga. Habis itu sudah kada bisa apa lagi. Ayam jagar menggarap mati, hemar jagar dipakai, jagar membawa pakakas dan jagar manu banyu mati. Si anjing yang menjaga mati juga. Tapi nya menyangka samunyaan kejadian ini baik saja. Itu sangkaannya lawan Allah. Summa asbahu dzata yaumin. Kemudian subuh pada satu hari, panawaru mereka itu memandang, fa idza qad subiya man haulahum wa baqawhum. Sekalinya orang-orang banyak itu dirampok oleh perampok. Adapun bubuhan nang kematian ini kada ada lagi perampok masuk ke situ. Jadi lalu selamat. Nah, itu. Nah, sebab apabila ayam bertengkok, ketahuan perampok, di situ ada orang. Nah, apabila hemar membunyi, ketahuan orang, di situ ada manusia. Apabila anjing kong, ketahuan orang ada manusia. Apabila ketahuan oleh perampok, dirampoknya, dibunuhnya. Lalu Tuhan ini menjaga akan dirinya dan menjagakan harta yang lain. Nang jagar mahabarakan dirinya lawan perampok dimati Tuhan dulu. Ayam mati kada bersuara lagi, hemar mati kada bersuara lagi, anjing mati kada bersuara lagi. Jadi perampok kada tahu nang di situ ada kampung kada masuk lagi. Artinya wartawan kada ada di kampung situ. Jadi orang kada tahu kabar. Lamun nang di sekitar rumah ini ibak wartawan, napa aja tingkah laku kita di rumah, ketahuan orang terus. Jadi mau nyamatian, nang bertiga ini matian pas selamat terlalu. Nah, wajib tukang habar-habar apa matian? Nah, itu selamat tak. Qala wa inna ma uqidu ulaika lima kana indahum min aswatil kilab wal hamir wal diyatah. Nang jadi orang-orang lain kecurian atau kerampokan karena ada suara anjing, hemar dan ayam. Fakanatil khairatu lihaula fi halaki hadzal hayawan. Maka tiga mati binatang, tapi manusianya semuanya selamat. Kama qaddarallahu ta'ala, bagaimana takdir Allah itu, semuanya takdir Allah itu mengandung hikmah. Fa'idha man arafa khafiyya lutfillahi ta'ala radiya bi fi'li ala kulli hal. Orang yang ridha
dengan bala musibah itu orang yang sudah mengerti rahmat Tuhan di dalam perbuatannya. Kalau orang baru mengerti perbuatan Tuhan itu mengandung rahmat, dia belum mengerti, dia nang hamuk. Kalau ia mengerti, ada hamuk ada. Wa yurwa anna Isa alaihi salam marra bi rajulin a'ma abrasa muqidin madrubil jambaini bi falijin wa qad tanasara lahmuhu min al-juzami wa huwa yaqul alhamdulillah alladhi 'afani mimma ibtala bihi katsiran min khalqihi. Nabi Allah Isa alaihissalam berjalan-jalan, terdapat seorang laki-laki yang buta matanya, lagi penyakit baras, penyakit basar, lagi mu'idin, lumpuh, madrubil jambain, lagi pula kada bergerak lagi kiri kanannya, bifalijin karena kipak. Waqad tanasara lahmu min al-juzam, sampai daging badannya itu gugur karena penyakit juzam, penyakit campak kudung. Tapi orang ini membaca dengan lidah, alhamdulillah, aku memuji Allah yang mengakibatkan ia akan dapat daripada bala yang diturunkannya kepada kebanyakan dari makhluknya. Ujarnya si laki-laki nang hitam penyakit ini nang picak mata nih batis tangan kutung nih. Alhamdulillah aku dapat apiat daripada bala yang banyak diturunkan Tuhan lawan makhluk. Faqala Isa, Nabi Isa berkata, ayu syai'in min bala arahu masrupan angka. Aku ini menganggap ikam ini adalah satu pun bala yang lepas. Samunyaan bala ada di awak ikam ini. Kenapa jadi ikam baucap apiat? Faqala, ujar si laki-laki ini, ya Ruhallah, hai Nabi Isa, ana khairun mimman lam ya'alillah fi qalbi ma ja'ala fi qalbi min al-fatih. Aku ini masih diberi Tuhan kebaikan, yaitu hatiku ma'rifat kepada Allah. Kamu dilihat mataku memang picak, dilihat tangan batisku pada bergerak lagi. Aman dilihat dagingku, bujur aja sudah guguran nenek. Nah, tapi hatiku ada lagi mengandung ma'rifat. Nah, sedangkan orang banyak yang kada diberi ma'rifat walaupun awaknya sigar bugar, maka itu bala besar. Lamun awak aja nang sehat, hatinya kada dapat ma'rifat, itu balanya besar. Bahkan itu nang banyak terjadi kayak makhluk. Ada aku ini walaupun awak garing, tapi hati mengenal lawan Allah, berarti aku ini apiat. Ini ngarannya orang yang pintar mencari nikmat Tuhan di dalam beberapa bala. Kalau bala itu macam-macam, kita periksa ada kan nikmat Tuhan dalam kita. Walau sebuting, coba cari. Amunnya dapat nang sebuting itu pingkut ya. Tapi kadang aja nikmat Tuhan saling kebanyakan, kada ingat bala Tuhan sebuting itu nang jadi ingatan benar. Sehingga menimbulkan putus asa, menimbulkan lalu duka cita, menimbulkan lalu saling dan sebagainya. Kada ingat bahwa nikmat Tuhan yang saling banyakkan nenek. Nah, hanya yang diingatkan itu bala. Ada orang balanya saling banyakkan, nang diingatkan itu ada kan nikmat Tuhan. Balau sebuting monya ada itu nang diingatkan. Habib Ali itu rancak tanah bepender di tiap majelis sidin bepender ujar sidin ujar Habib Ali nang mengarang maulidnya, alhamdulillah lana rabb ya khair rabb wa lana nabi ya khair nabi wa lana kitab ya khair kitab. Kita ini jasidin alhamdulillah dapat Tuhan yang bagusnya.
dapat nabi nang pembagusnya, dapat kitab nang pembagusnya, kenapa lagi? Jadi nang diingatakan tuh nikmat pertama sorong betuhan Allah, Nabi Nabi Muhammad, kitab Al-Quran, ada itu nang diingatakan. Ada itu kan ingat lagi nang aku nih Islam, aku beriman, aku bisi kitab Quran, kan ingat lagi nang diingatakan parutku bangkak, ucusku bangkak, ginjalku pada berfungsi, darahku pada mau turun naik terus, uring kada mau biar besontek. Itu nang diingatakan. Bahira kada mau, bakantut kada mau, bakami kada mau. Nang itu aja nang diingatkan. Makan kada mau, minum disuruh banyak tapi kada kawa, bagah taruh. Sedikit minum makinnya sakit pinggang. Nah ingatkan itu aja nang bahwa sorongnya sudah beriman, Islam, umat Nabi Muhammad, Quran, ada lahir, istighfar, ada haji, sudah. Kada dikatakan itu. Kalau itu bang dari lantaran telinga kita ini uang, kada tapi dikorek. Oleh situ al-ujar Nabi ad-dinu an-nasihatu. Agama Islam itu kuncinya adalah nasihat. Lamun kurang-kurang nasihat, sudah tertutup petinya. Kalau mau terbukanya kurang nasihat. Jadi lamun sudah nang pada sehatnya ini matian, kesian. Kada sedang menasihati lagi nang memadahi talaga mati, nang memadahi mati. Lah pada sekahendak lagi. Itu Habib Ali tiap kalian bapandar silentu di kitab silentu mana enggaknya ada tabuat itu alhamdulillah sin kita betuhan Allah coba ulang betuhan matahari mungkin mata kita Nabi Muhammad coba ya kanya Nabi Musa nang tema bagarang syariat Nabi Musa apabila najis terkena di awak kita maka ada boleh dibasuh itu harus digunting amun takarna najis di hidungnya nang digunting coba pikirkan ada Nabi Muhammad ini ganda punya ada najis dibasuh nyaman kalau tak kita pulang Quran paling hebat dari segala kitab-kitab yang lain. Cuma kada pikirakan itu, nang dipikirakan itu tadi pangna. Kalau udah sakit, jangan guring kada mau disuntik sudah juga, kada mau guring juga, maka obat tidur sudahnya kada makan lagi. Parut tunda jalan lapar aja tapi makan kada kawa keliur handa puluhan tiunda jepati ujar dokter mah pinggang sakit benar minggu ujar dokter ini ginjal kada berfungsi lagi batis bangkah muha bangkah iya benar orang nang makan gancang itu awak benar bangkak mu ganal mu padahal bangkak coba apabila lawas bunyi bapaknya itu berdiri atau lawas mau bejunte bangkak batis cairan dia dokter dia orang kampung darah kata turun kada mau naik mata marutnya gunung gembung ke dokter ucus gasnya dokter mandi apa anak makan gumbil
gumbili, dokter Surabaya, bagus makan gumbili itu. Ganti nasi, sekali makan gumbili, bumbung parut, makan itu kada mau. Ujar dokter Singapura, jangan makan singkong, gumbili boleh jadinya. Karena singkong itu maulah gas saja, artinya menimbulkan aneh. Ujar dokter Singapura pulang kada boleh makan mie, tapi sebenarnya bisukan disuruh nginya di rumah sakit mie. Orang menyurungi kalau dimakan lalu sekalinya berbumbung paling bagiannya. Ujar dokter jangan makan mie, tapi nang di dapur mie tukang masak menyurungi mie. Nah kalau makan pada mie juga ya kalau jangan milon nasi nanti pilih mie kada ini kada ada nasi mie siapa saya makan mie juga. Model kayak kita juga ada darah tinggi disurungi orang anu masakan daging kada ada daging yang lain yang barang kita makan. Kita nih darah tinggi disurungi orang kambing angin bengkong lagi. Nah karena kita makan hendaklah kita makan iwak sapat. Namun nang disuruh kambing kada makan juga kambing jangan aja. Jadi nung diingatkan tadi nikmat Tuhan. Alhamdulillah aku nambah iman, aku Islam, aku umat Nabi, aku isi Al-Quran. Nah itu yang diingatkan tadi. Tapi jarang orang menyatakan itu jarang benar. Jarang tak bisa apalagi penyakit ini menyeraput sudah. Menyeraput sekali sudah penyakitnya menyeraput sekali. Lalu mengingatkan nikmat Tuhan tadi jarang tak hanya tak keras hantunya ini daripada akal. Maka mati, jagarnya ini mati, amunnya mati rahasan gembira lawan Tuhan, untung amunnya mati putus asa, mati rahasan salih lawan Tuhan, matinya mati suul khatimah jahat apa habisan na'udzubillah. Faqallahu sadaqta hadiyataka panawalahu yadahu fa'idha huwa ahsanu nas wajhan wa afdalu ma ya'tan wa qad azahu Allah anhu maka nabihi. Lalu ujar Nabi Isa bujur Ika. Mari tangan Ika ujar Nabi Isa. Lalu ia monjok tangannya, limbahnya monjok tangannya dipusut oleh Nabi Isa. Limbah dipusut Nabi Isa, muhanya menjadi paling baik dan anggotanya menjadi paling sempurna dan seluruh penyakitnya habis disembuhkan Allah Ta'ala. Nah, kadang-kadang Nabi Isa itu profesor, doktor, insinyur, lulusan Belanda atau Jerman. Nah ini ya ke sekarang tuh alternatif. Nah artinya ini tabib doktoran apa? Tabib kampungan aja. Ada terdapat menghebat tabibnya, kembali pusatnya baik. Matanya yang asal buta melihat. Penyakit basarnya hilang,
Patis tangannya nang kipa, nang mati keduanya itu bisa bergerak. Nah, dagingnya nang hasil gugur karena penyakit campak kudu baik, rupanya saling hagakan. Nah, itu Nabi Isa menyapu. Karena orangnya ini tadi baik sangka dengan Allah Subhanahu wa taala, sesudah baik sangka didatangkan Tuhan, dokter yang datang dari Allah taala, yaitu Nabi Isa. Fasahib Isa alaihi salam wa ta'abada ma'ahu, maka ia mengawani akan Nabi Isa pula dan beribadat kepada Allah beserta Nabi Isa. Pulang mana penyakit baik, rupa baik, kawal Nabi Isa pulang, beribadat pulang sampai ke mati. Padahal bakasnya ya Allah, kalau ada harapan lagi tapi itu semuanya ada penyakit itu. Wa qutiha Urwatu ibnu Zubair rijluhu min rukbatihi min aqalatin kharajat biha. Summa qala alhamdulillah alladhi akhadha minni wahidatan wa imuka la in kunta akhadha laqad abqaita wa la in kunta ibtalaita laqad afaita. Summa lam yadak' wirdahu tilkal laylah. Sayyidina Urwah bin Zubair patah batisnya, mulai dilentuhun, artinya patah paget, min akalatin kharajat biha, karena ada ulat nang keluar ke situ. Nah, itu artinya ada kuman, sehingga batis sidin kedua belahnya buruk. Lalu Sidin membaca, alhamdulillah, aku memuji kepada Allah yang mengambil akan diaku sebutin aja daripada anggotaku. Demi Allah, jikalau sempian mengambil masih ada sisanya. Lamun pian menurunkan bala di sini ada jadi lain afiatnya. Kan batis saja, tangan kada, parut kada. Summalam yaga' wirdahu tilkal laylah. Kemudian wiridan Sidin sebagaimana biasanya malam. Wa kana Ibnu Mas'ud yaqul al-faqr wal ghina mafiyatan ma ubali ayyatahuma rakibtu. In kana al-faqra fa inna fihi as-sabra wa in kana al-ghina fa inna fihi al-badla. Ujar Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, fakir dan kaya itu dua-duanya tunggangan. Aku tidak memilih antara keduanya. Apa di antaranya nang aku tunggang? Apabila fakir nang datang, maka tungganganku sabar. Apabila sugih nang datang, tungganganku itu sedekah. Jadi dua-duanya ditunggangan aja menuju ridhonya Allah. Apabila datang kaya, tunggangannya membari-bariakan duit tadi. Apabila duitnya habis, tunggangannya sabar. Sabar itu ya tunggangan juga menuju kepada Allah juga. Jadi di antara dua tunggangan ini aku kada memilih. Pokoknya mesti Tuhan menunjuk tunggangan ya aku nang dipikirkan mau apa tunggang kada aja nanti. Orang alim jauh-jauh mana lu orang nang bungul. Kalau Abu Sulaiman Ad-Darani ini hendak sugih terus-terusannya apa? Qadniltu min kulli maqamin halan illa ridha. Fama li minhu illa ma syamur rih. Ujar Abu Sulaiman Ad-Darani, kalau makom apa aja alhamdulillah aku sudah merasanya. Tapi ridho ini aku mencium baunya belum. Nah ini orang tawadhu. Wala
dzalika law adkhala al-khalaiqa kullahum al-jannata wa adkhalani an-nar kuntu bidzalika radiyan. Tapi walaupun demikian, andai kata Allah memilih akan diriku masuk neraka juga, aku ridho aja. Wa qila li 'arifin akhar hal nilta ghayat ar-ridha anhu qala amma al-ghayat fala walakin maqam ar-ridha qad qiltuhu law ja'alani jisran ala jahannam ya'muru al-khalaiqu 'alayya ila al-jannah thumma mala'a bi jahannama tahillatan liqasamihi wa badalan min khaliqatihi la ahbaqtu dhalika min hukmi wa raditu bihi min qasamihi. Ada lagi orang arif berkata, apakah engkau sudah mencapai puncaknya ridho? Ujar sidin, namun puncaknya belum. Tapi kalau makam ridho bukan puncaknya. Kalau puncaknya belum, kalau makam ridhonya aku sudah dapat. Yaitu andai kata Tuhan menjadikan diriku ini jambatan di atas neraka jahanam, makhluk berkecil di atas aku masukkan dalam surga, kemudian aku dibuat Tuhan dalam jahanam, sehingga neraka jahanam itu penuh dengan awakku sendiri. Nah, karena Tuhan meluluskan sumpahnya dan ganti daripada makhluk yang lain, aku serongan masuk neraka, aku ridho aja dan aku cinta aja. Karena itu memang keputusan Allah. Hadza kalamu man 'alima anna al-hubba qad taghlaqa hammahu hatta ma lahu ihsas bi alamin nar. Fa in baqiya ihsasun fa yaghmuruhu ma yahsulu min ladzati bi istish'ari al-usul wa bi sa'ila ridha mahbubi bi ilqa'ihi wa bin nar. Wa silawa lil hala wa al-muhal fi nafsi wa in kana ba'idan min ahwalina. Ad-dhaifati. Nah, ini semuanya adalah kata-kata orang yang sudah tahu bahwa cinta kepada Allah itu bisa mengaram oleh manusia di dalam cita-citanya. Nah, sehingga kadang merasa lagi dengan sakit hati. Jikalau inya misalnya merasa sakit jiwa, maka tak banyak nyaman daripada sakitnya. Nah, karena inya memandang adalah kekasihnya. Di dalam sakit itu memandang kekasih, itu obatnya. Orang sakit itu memandang kekasih. Kalau kekasih yang dipandang, sakit itu pada terasa. Dan ini masalah kada mustahil. Walaupun kita nang doib iman ini bingung, tapi kada mustahil kada. Walakin la yanbaghi ayat tangkir dhaibul mahruma ahwal al-aqwiyai, dan tapi janganlah mendustakan orang nang dhaib nang kada dapat akan keadaan orang nang kuat nang dapat. Wa yadhunna annama huwa ajizun anu ya'yanul awliya. Jangan dipadakan kata kawa, orang kata kawa juga jangan, sebab pada sama. Seorang kata kawa, orang bisa kawa. Qala Rawzabari, orang Ahmad bin Muhammad Rawzabari. Qultu li Abi Abdullah bin Ibn al-Jala ad-Dimashqi atau Dimsyaqi. Qawlu fulanin wadidtu anna jasadi buridha bil maqarid wa anna hadzal khalqa ata'uhu ma ma'nahu. Faqala ma hadza ya hadza in kana hadza min tariqi ta'zim al-ijlal fala a'rifu wa in kana hadza min tariqi al-ishfaq wa nusil al-khalqi fa'arifu fala thumma ghushiya alayhi. Bermula perkataan si Anu, aku mencintai bahwa jasadku ini digunting dengan gunting dan bahwasanya makhluk itu taat akan dia, tidak apa maknanya. Ujar sidin, ini lamun orang membesarkan Allah, nah itu aku pada tahu. Lamun ini daripada orang malas dan menasihati makhluk, maka itu bisa dipaham. Kemudian jadi pingsan. Waqad kana Imran ibn Husain qad istusqiya babahu fa baqiya mulqan ala dhahri 30 sanatan. Dan Imran bin Husain sesungguhnya sakit parutnya bengkak, maka
nuqibalahu fi saririn min jarid, lalu diulahkan sidin itu ranjang daripada palapah kurma, kana alaihi mawdi'un liqadijatihi, diluangi di situ kesan tahi keluar. Padahal alaihi mutarrif wa aqul ala faja'ala yadkiri ma yara min halihi, maka beelanglah mutarrif dan ala, maka menangis keduanya karena melihat keadaan Imran yang kayak ini. 30 tahun kalau kau bergarap parutnya apa namanya bangkak parut bera di situ-situ juga 30 tahun. Lalu berdua beelang menangis yang berduanya. Qala ujar siapa? Ujar Manggaring, la tabki, jangan menangis. Itu melangnya tu. Fa inna ahabbahu Allah, fa inna ahabbahu ila Allah Ta'ala ahabbu ilayya. Maka bahwasanya sesuatu yang dicintai Allah, aku cinta juga. Artinya ini Tuhan cinta aku, mengunjuk penyakit ini, jadi aku cinta juga menerimanya. Summa qala, artinya orang melihat yang menangis si ampun diri kata. Summa qala, uhadditsuka syai'an la'allallah an yanfa'aka bihi waqtum alayya ta'amud. Innal malaikata tazuruni fa anasu biha wa tusallimu alayya fa asma'u taslima. Lalu berbisik Imran bin Husain. Ujar Imran, nah, ikamlah aku hendak berpandangan. Kalau tidak ada manfaatnya pendelku, tapi jangan dibuka oleh siapa kecuali aku mati. Nah, Pak, lalu berbisik Imran. Ujar Imran, sesungguhnya malaikat senantiasa menghilangi aku, lalu menghibur lawan dia. Nah ini. Jadi kalau kita melangi orang garing, adabnya itu menghibur. Jadi janganlah kita membawa kabar berita yang sedih. Ini adab melangi orang garing. Apabila kita melangi orang garing, menghibur lawannya. Dan malaikat ini mengucap salam kepada aku. Aku mendengar salamnya. Fa'lam bidzalika anna hadzal bala laysa bi'uqubah id wa sababu hadhihi ni'matil jasimah. Maka ikam hendaklah yakin bahwa bala yang dikaya aku 30 tahun ini bukan siksaan Tuhan. Karena dengan adanya bala ini, malaikat selalu melangi aku dan menghibur aku dan memberi salam lawan aku. Jadi jangan ikam membelang ini menganggap yang ini adalah siksaan Tuhan. Jangan. Ini nikmat lawan aku. Paman yushahidu hadza fi balaihi kaifa la yakunu ghayri. Apabila sudah kayak ini pandangan, bala itu menjadi nikmat, maka ridholah menerimanya. Oh, jadilah orang ridho menerima bala sesudah inya mengetahui bala itu nikmat. Amun baru mentahu bala itu nikmat, kada bisa ridho. Tahunya di nikmat, yaitu tahu di rahasianya, hikmatnya. Hikmatnya tadi Tuhan kada menunjuk lamun sidin kada mengasihi. Nang diunjuk sidin ini yaitu nang disayangi sidin.